Je me suis rendu compte à quel point elle était devenue belle lorsque je revins au haut de Rocherousse, après une longue absence. Tilly ne m'attendait pas, et je partis la chercher dans la montagne où j'étais certain qu'elle vagabondait. Ses promenades étaient si diverses que la rejoindre était une question de chance. J'allais renoncer quand je l'aperçus qui me tournait le dos, assise sur un rocher. Elle ne m'avait pas entendu, et je m'approchai sans l'appeler. C'était comme aujourd'hui une belle journée d'octobre. La luminosité exceptionnelle soulignait les courbes harmonieuses qui dessinaient l'infini de l'étendue herbeuse, leur vert intense réchauffé par un glacis d'or. Cette limpidité donnait du relief à la moindre motte, et les pierres disséminées çà et là, ou assemblées en butte pour accrocher la prise d'aubépine rase et tordue, faisaient figure d'irrégularité dans ce vaste espace velouté. Au lointain, une bande de brume s'élevait sur la ligne d'horizon, aura grise ourlant le contour sinueux des monts. Découvrir Attilie, enveloppée dans ses vêtements aux couleurs de mousse et de bruyère qu'elle affectionnait tant, et qui l'intégraient remarquablement au paysage, me procura une émotion qui n'était plus d'ordre fraternel, mais esthétique. Je pensai à une peinture pré-raphaélite, et lorsqu'elle se retourna, la joie illuminant son visage à ma vue, je reçus comme un choc la révélation de sa beauté. C'était d'un effet trop puissant pour en appeler à la joliesse, mais j'étais ébloui par sa séduction insolite. Le contraste des longs cheveux fauves sur la pâleur ambrée de ce visage à la grâce farouche que soulignaient les pommettes hautes, la bouche sensuelle, presque dure, le nez légèrement aquilin, et surtout l'éclat de ses yeux dorés où résidait tout le rayonnement de son être, un regard à la fois lumineux et inquiet. Son attitude fière et la flexibilité de sa silhouette forçaient l'intérêt pour donner l'impression de surprendre un animal sauvage dans son habitacle naturel, prêt à détaler à la moindre alerte. Attilie était belle comme une renarde dont elle avait la rousseur, l'agilité, la souplesse, l'indépendance et l'impitoyable finesse.